מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף י"ח עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, ואלו כותבין במועד. ווי מיר ווייסן גיין שרייבן אויף חול המועד, צו גיין מאכן סתם עפעס א מלאכה אויף חול המועד, באמת איז אסור, נישט אזוי פשוט. צורך המועד איז דא א היתר, דבר אבד איז דא א היתר, אנדערע היתרים, אבער סתם אזוי גיין מאכן מלאכות איז נישט אזוי פשוט. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, גיין שרייבן א מלאכה קענסטו נישט גיין מאכן, נאר אבער אויב דארפסט עס מאכן, אויב ס'איז דא עפעס א געוויסע היתר אויף דעם, ווי מ'וועט יעצט זען, אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ואלו כותבין במועד. כ'וועל יעצט געבן א ליסט פון מענטשן וואס מעגן יא שרייבן אויף חול המועד, און דאס איז אלץ נאר ווי די ראשונים לערנען אלס דבר אבד. דאס הייסט אז כ'גיי נישט יעצט שרייבן, על איך עפעס גיין דערלייגן דערפון. אה, איז וועגן דעם האסטו א היתר מעגסטו מאכן די מלאכה אלס דבר אבד. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, לאמיר דיר געבן א ליסט. די ערשטע זאך איז קידושי נשים. גיי מקדש זיין א פרוי, קען מען דאך מאכן בכסף בשטר בביאה. יעצט ער האט נישט קיין געלט, און ער וויל מאכן בשטר. שרייבט ער א שטר פאר די פרוי הרי את מקודשת לי, דורך דעם איז זי א מקודשת. אויף דעם זאגט די משנה, ווי מיר זעען די גמרא, אוודאי דאס איז א דבר אבד, אפשר האט א צווייטער זי אויסכאפן, איז פאר דעם דו קענסט יעצט גיין מקדש זיין, זאלסט עס יעצט גיין מאכן, קען איך דאס גיין שרייבן אזא שטר אויף חול המועד. אזוי אויך ווי גיטין. רש"י אין די כתב יד שרייבט, גיטין מיינט מען דא נישט סתם א נארמאלע גט, ווייל דאס קען ווארטן אויף נאך יום טוב, נאר וואס מען רעדט דא איז א מענטש פארט אוועק, ער פארט אוועק למדינת הים, וויל ער שרייבן א כתב גט פאר זיין פרוי אויב קומט ער נישט צוריק, ווי עס איז געווען די נארמאלע שטייגער אין אלטע צייטן, איז נאך יום טוב איז ער שוין מער נישט דא, יעצט פארט ער, וויל ער יעצט שרייבן דעם כתב, אויף דעם זאלסטו וויסן ווייטער, דער גט קען איך שרייבן. און דאס מיינט נישט דווקא דען אז דווקא אין אזא סארט פאל, נאר יעדע מאל ווען איך האב אזא פאל וואס איך קען עס נאר יעצט שרייבן, איך האב יעצט א בית דין, איך האב יעצט א סופר, עפעס א געוויסע זאך שטערט מיך, און יעצט האב איך עס פונקט, יעצט ארבעט זיך עס אויס, זאלסטו וויסן מעג איך עס גיין שרייבן. אזוי אויך ושוברים. די לוה צאלט צוריק א חוב צום מלווה, זאגט ער איין מינוט איך גיי נישט צוריק צאלן מיר געסט נישט קיין receipt. אבער די מלווה זאגט ווי קען איך דיר שרייבן א receipt יעצט אויף חול המועד ס'איז דאך חול המועד. אה זאגט מלווה פיין ווילסט נישט געבן, פיין איך דיר נישט צאלן, זוך מיר נאך יום טוב. און פארשטייט זיך דער לוה ביז דעמאלס איז עס שוין ווייטער געגאנגען שוין פארגעסן איך האב נישט קיין געלט א מעשה איז וועגן דעם יעצט וויל ער דיך צאלן, שרייבן א כתב, שרייבן א שובר, שרייבן א receipt מיט דעם ווייסטו די זאך איז מסודר. אזעלכע דייתיקי, א שטר צוואה, פון א שכיב מרע, אנדערע וואלטן זאגן אפילו סתם אזוי, יעצט איז ער מחליט איך וויל זיך שרייבן די צוואה, כך וכך וויל איך געבן פאר יענעם, ביז נאך יום טוב קען ער זיך שוין טוישן די מיינונג, עט אנדערע זאכן געשען אינצווישן, וועגן דעם יעצט וויל ער שרייבן יעצט וויל ער דיר געבן, אויב אזוי איז דאס א זאך וואס איז א דבר אבד מעג מען דאס שרייבן. אזוי אויך א מתנה, זעלבע זאך א מתנה, יעצט וויל ער דיך געבן א מתנה, נאך יום טוב וועסט אים זאגן ווארט, ער האט עס שוין פארגעסן דערפון, ער האט זיך טוישן זיין מיינונג, איז ווייטער דאס פאלט אריין אין א מצב פון דבר אבד, איז פאר דעם מעג מען שרייבן אזא סארט שטר. ופרוזבולין, א פרוזבול, דאס איז דאך ממש די יאר פאר שמיטה, יעדע חוב וואס גייט אדורך אויף שמיטה וועט דאך ווערן בטל, פארשרייבט מען דעם חוב צו בית דין, איז אוודאי יעצט ווייטער, האב איך דא עפעס א מצב וואס יעצט קען איך עס שרייבן, איך האב די סופר, איך האב די עדים, וואס זאל נאר זיין, עפעס שטופט מיך אז יעצט קען איך עס מאכן, נאך יום טוב, אה, נישט אינגאנצן, אויב אזוי זאלסטו וויסן, מעג איך דא שרייבן אויף חול המועד. אזוי אויך איגרות שום, אזוי אויך למשל פאר מלווה, מען גייט דא אפשאצן די לווה'ס נכסים, וויפיל איז דאס ווערד, בית דין קומט אראפ, איז ווייטער אזא שטר און זאגן אה, דאס באלאנגט צום מלווה, די רעשט, אה, טאמער מען וועט ווארטן ווייטער וועט נישט קענען אויס די חשבון נישט אויסקומען נארמאל, צו די לווה וועט אוועק גיין מיט די נכסים וואס וועט נאר זיין, ס'וועט זיין א שטיקל פראבלעם, איז ווייטער דעם אפשאצן פון בית דין קען איך יעצט גיין מאכן אויף חול המועד און איך מעג עס אפשרייבן אויף א צעטל. ואיגרות מזון, אזוי אויכעט א איגרות מזון. דאס הייסט מען גייט פארלאנגען פונעם חתן, ער האט חתונה מיט א פרוי, די פרוי האט אבער א קינד פון א previous marriage, וויל זי פארלאנגען פונעם חתן, נעם זיך אונטער עפעס א געוויסע סכום וואס דו גייסט צאלן פאר מיין טאכטער, הגם ס'נישט דיין אייגענע טאכטער, אבער אונז גיימיר יעצט חתונה האבן, דו מוזט דיך אונטערנעמען עפעס א געוויסע סכום וואס דו דארפסט צאלן פאר מיין טאכטער. און אויף דעם ווייטער, אז די חתן וועט נישט יעצט שרייבן, מארגן וועט ער טוישן זיין מיינונג, מארגן וועט עפעס אנדערע זאכן געשען אינמיטן, איז וועגן דעם יעצט וויל ער שרייבן, יעצט איז ער מסכים צו א געוויסע סכום, ער שרייבט דעם איגרת, אפילו באמת איז דאס כתיבה. אבער ווייטער, וויבאלד ס'איז א דבר אבד, זאל מען וויסן איז דאס מותר. אזוי אויך שטרי חליצה, די פרוי וואס האט געמאכט חליצה, דאס הייסט זי איז געשטארבן אן א קינדער, באמת וואלט די ברודער יעצט געדארפט גיין מייבם זיין, דאס הייסט דאס איז באקאנטע פאל פון יבום, צוויי ברודערס איינער איז געשטארבן אן א קינדער, דארף גיין די צווייטע ברודער גיין מאכן יבום. יעצט וואס איז געשען איז, ער האט נישט געוואלט מאכן יבום, האט ער געמאכט חליצה. נאכדעם וואס ער מאכט חליצה, קען די פרוי יעצט גיין חתונה האבן מיט וועם זי וויל. אבער וועט זי גלייבן אז זי איז א פרוי וואס האט געהאט חליצה? אפשר איז זי נאך געבינדן צום ברודער, אפשר האבן זיי נאך גארנישט געמאכט. פארלאנגט זי א שטר חליצה, און מיט דעם ווייזט זי אויף, איך האב געמאכט וואס מ'האט געדארפט מאכן, איך בין יעצט כשר פאר די market, יעדער קען חתונה האבן מיט מיר. איז ווייטער רעדט מען אן א פאל וואס זי דארף עס יעצט האבן, לאמיר זאגן זי וויל חתונה האבן מיט א צווייטן, זי וויל האבן א קידושין פון א צווייטן, יענער זאגט I'm sorry, יעצט נישט, איך דארף האבן ערשט אזא שטר. איז ווייטער וויבאלד ס'איז דאך דא א פראבלעם דא, השם יקדמני, וויל זי מיר יעצט גיין אריינכאפן גלייך אויף חול המועד, מעג מען שרייבן אזא שטר חליצה אויף חול המועד. אזוי אויך איז די מיאונען. די שטר די טאכטער זי האט באקומען מיאון, דאס רעדט מען דא פון א יתומה, וואס די מאמע אדער די ברידערס האבן זי חתונה געמאכט, און זי מאכט מיאון, זי זאגט, אה, איך וויל נישט מער האבן די marriage, קען זי ארויסגיין פון די marriage. אבער ווייטער, זי וויל האבן א צעטל, זי וויל האבן עפעס א confirmation פון בית דין אז זי האט טאקע אלעס ריכטיג געמאכט, איז ווייטער די זעלבע זאך, דאס איז א דבר אבד, קען זי פארלאנגען דעם צעטל יעצט. ושטרי בירורין, אזוי אויך איז א שטר וואס איז מברר וועלכע חלוקה איז געגאנגען צו וועם. ברידערס האבן זיך צוטיילט א ירושה, שרייבט מען דא א שטר בירורין, דאס האט ער באקומען, דאס האט יענער באקומען. איז ווייטער רעדט מען דא אין אזא סארט פאל וואס בית דין, יעצט ווייס איך איך האב בית דין צוזאמען, איך האב די עדים דא, איך ווייס אלעס איז דא אין פלאץ מען קען עס יעצט שרייבן. נאך יום טוב, אה, כ'ווייס נישט דער פארט דער גייט, ס'איז א פראבלעם, איז וועגן דעם זאל מען וויסן, שטר בירורין מעג איך שרייבן. אזוי אויך איז גזירת בית דין, אזוי אויך איז א פסק וואס בית דין געבט ארויס, איז ווייטער עפען אזא סארט פאל וואס נאכדעם דער סופר איז נישט דא, עפעס וועט זיין פראבלעמען וועגן דעם, יעצט דארף מען עס האבן, יעצט קען מען עס ארויסשרייבן, איז דאס ווייטער א זאך וואס איז דבר אבד, ואיגרות של רשות, אזוי אויך פון די שלטון, זיי שרייבן ארויס עפעס א געוויסע צו וואס זיי האבן פארלאנגט, איז ווייטער, יעצט קען איך עס שרייבן, יעצט איז אלעס מסודר, דאס איז דבר אבד, ווייטער די בית דין דארף נישט שרייבן אז ער דארף זיך האלטן צו גוטע ביכער פון די שלטון, אנדערע ווילן זאגן מען רעדט דא פון בריוון וואס זיי האבן זיך געשריבן צוזאמען די בית דין מיטן שלטון שרייבן זיך צוזאמען. על כל פנים די אלע פעלער רעדן זיך פון פעלער וואס איז א מצב פון דבר אבד, צו בית דין איז נישט דא צו די עדים זענען נישט דא עפעס וועט געשען נאך יום טוב איז נישט אזוי פראקטיש דאס צו מאכן, יעצט איז די בעסטע צייט יעצט ווייס איך קען עס מאכן נאך יום טוב אדער יא אדער נישט. איז דאס א דבר אבד, און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, אין אזא סארט פאל, יעדע כתב וואס איז א דבר אבד, זאל מען וויסן מעג מען דאס גיין שרייבן. זאגט די הייליגע גמרא, אמר שמואל זאגט שמואל, מותר לארס אשה בחולו של מועד, מען מעג מקדש זיין א פרוי אויף חול המועד. יעצט לאמיר אביסל אריינקלערן ווי דאס האט געארבעט. אין די היינטיגע צייטן איז דא אזא מושג מען מאכט א תנאים, דאס הייסט מען קומט זיך צוזאמען די engagement, חתן כלה, ס'א תנאים צוזאמען. זי איז נאכנישט קיין אשת איש, ס'איז פשוט א תנאי וואס מ'האט דא געמאכט צוזאמען אז צוזאמען גייט מען חתונה האבן. כדי זי זאל ווערן א אשת איש, דארף דא געשען צוויי זאכן. ס'דארף געשען די קידושין, די הרי את מקודשת לי, און שפעטער דארף ער זי ארייננעמען די חופה. איז אויף דעם די הלכה געווען, וואס מ'האט דעמאלטס געטון איז, מ'האט עס צוטיילט אין צוויי. ס'איז געווען די אירוסין, דאס איז געווען הרי את מקודשת לי, דאס הייסט באמת זי איז שוין געבינדן צו דעם מאן דורך קידושין, אבער באמת זי האט נאך אלץ געוואוינט אינדערהיים, זי איז נאכנישט אינגאנצן connected צו אים, ווייל זי האט נאכנישט געהאט די חופה. און שפעטער האט מען געמאכט די חופה, דאס איז געווען שפעטער. און אויף דעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן, די חלק פון מקדש זיין א פרוי, די הרי את מקודשת לי אמר שמואל, מותר לארס אשה בחולו של מועד. דעם חלק קען איך מאכן אויף חולו של מועד. כאטשיג וואס דאס זעט אויס ווי א מקח וממכר, און מקח וממכר גיין מאכן אויף חול המועד איז דאך אסור, אבער דא זאלסטו וויסן דאס מותר, פארוואס ווייל שמא יקדמנו אחר. זאגט שמואל א אינטערעסאנטע יסוד, כ'האב א פראבלעם פון שמא יקדמנו אחר, דאס מיינט צו זאגן אז דאס איז א דבר אבד. הגם נארמאל קען איך נישט מאכן קיין מקח וממכר, און דא זעט מען מאכט אויס א געשעפט. אויף דעם זאגט ער זאגן, אויף דעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן, וויבאלד דאס קוק איך אן למעשה ווי א דבר אבד, ווייל שמא יקדמנו אחר, אויב אזוי זאלסטו וויסן דאס מותר צו גיין מאכן אויף חול המועד. אויף דעם וועט די גמרא זאגן, לימא מסייע ליה, לכאורה האב איך א ראיה צו שמואל. זיי האבן געלערנט אזוי, ואלו כותבין במועד. אונז האבן דאך געלערנט ווער מעג שרייבן אויף חול המועד, קידושי נשים, זאגט די משנה אונז, קידושי נשים, איך מעג שרייבן א שטר פאר די פרוי, הרי את מקודשת לי. לכאו' דאס ממש די דין וואס שמואל האט אונז געזאגט, אז אויף חול המועד קען איך מקדש זיין א פרוי. און אויף דעם זאגט די גמרא מאי לאו, לכאורה די משנה רעדט פון שטר קידושין ממש. א שטר וואס שטייט אויף דעם הרי את מקודשת לי, און די משנה זאגט מיר זייער קלאר איך מעג דאס מאכן, זעסט א ראיה צו שמואל אז מען קען מקדש זיין א פרוי אויף חול המועד. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן לא, צו ברענגען א ראיה פון דארט קען איך נישט ברענגען קיין ראיה, ווייל אין אמת'ן אריין קען איך רעדן פון שטרי פסיקתא. דאס הייסט אזוי, אין אמאליגע צייטן ווי די גמרא גייט יעצט ברענגען בשם רב גידל אמר רב, האבן זיך אפגעמאכט די צוויי מחותנים קומען זיך צוזאמען, און די טאטע פון די חתן פרעגט פאר די טאטע פון די כלה, לאמיר הערן וואס גייסט דו צוגעבן דא צו די חתונה, וויפיל געלט גייסט דו געבן פאר דעם יאר פארפאלק? אזוי אויך די כלה פרעגט צום חתן'ס טאטן, דאס הייסט די צוויי מחותנים, וואס גייסטו געבן פאר די חתן כלה? און אזוי מאכט מען זיך אפ עפעס א געוויסע סכום וואס מען מאכט אפ, און דאס איז געווען א נארמאלע שטר וואס מען האט דעמאלטס געהאט געשריבן. און אויף דעם זאגט ער ווען די משנה זאגט אונז ואלו כותבין במועד איז דאס קידושי נשים, צו ברענגען א ראיה פון דעם אז מען קען מקדש זיין א פרוי, זאגט די גמרא ניין, אפשר רעדט מען פון דעם שטר וואס מען האט דארטן אפגעמאכט וויפיל יעדע צד גייט געבן פאר די פאר די יונגע פארפאלק, דאס איז אויך געווען א סארט שטר, און וויבאלד דאס איז געווען א סארט שטר, דאס איז אוודאי א דבר אבד, ווייל היינט איז ער מחליט אזוי, ער וועט ערווארטן אפאר טעג ס'וועט אדורך גיין יום טוב, אה ס'וועט נאך קאסטן א יום טוב אויכעט, איז דעמאלס פילט ער זיך שוין אביסל קארגער, וויל ער שוין נישט געבן אזוי אסאך, איז וועט ער שרייבן ווייניגער אויף דעם, איז דאס דאך ממש א דבר אבד, און וויבאלד ס'איז א דבר אבד, דאס מיינט די משנה מ'מעג עס שרייבן, און פאר דעם צו גיין ברענגען א ראיה פון דעם, אה, ווי שמי מ'מעג מקדש זיין א פרוי ווייל די משנה זאגט אזא זאך, מוז נישט זיין די משנה רעדט פון א שטר קידושין, ס'קען זיין די משנה רעדט פון א שטר פסיקתא. די גמרא ברענגט נאך עפעס אינטערעסאנטע זאך לגבי דעם שטר פסיקתא, כדרב גידל אמר רב, דאמר רב גידל אמר רב, כמה אתה נותן לבנך? דער אבי הכלה פרעגט פאר דער חתן'ס טאטן, פרעגט ער כמה אתה נותן לבנך, וויפיל גייסטו געבן פאר דיין זון? און ער ענטפערט כך וכך, דעם זכות גיי איך, דעם סכום גיי איך געבן. אזוי אויך פרעגט דער אבי החתן צו דער אבי הכלה, כמה אתה נותן לבתך, וויפיל גייסטו געבן פאר דיין טאכטער? און ער זאגט כך וכך. יעצט עמדו וקידשו, אויב דער שמועס האט זיך אפגעמאכט דא, און שפעטער גלייך איז געגאנגען חתן כלה, און ער האט מקדש געווען זיין כלה, דעמאלס זאלסטו וויסן זאגט רב גידל אמר רב, קני הן הן הדברים הנקנים באמירה. זאלסטו וויסן, קני, דאס הייסט, מען דארף נישט מאכן דא א גאנצע קנין, ווייל הן הן הדברים הנקנים באמירה. נארמאל דארף איך מאכן עפעס א קנין כדי עס זאל חל זיין, און דא איז ער מחדש, היות שפעטער גלייך נאכדעם געגאנגען חתן כלה און זיי האבן זיך מקדש געווען, מוז איך נישט מאכן אזא סארט שטר. און פארדעם, אונזערע משנה רעדט אין א פאל וואס די קידושין איז שוין געווען א שטיק צייט צוריק, באמת קען עס זיין שוין געווען פון פאר יום טוב, יעצט חול המועד טרעפן זיך די צוויי מחותנים, וויל מען מאכן אזא שטר, ווייל יעצט מוז עס יא זיין א אפגעשריבענע זאך ווייל די קידושין איז נישט געשען צוזאמען מיט דעם שמועס. וואס רב גידל אמר רב איז אבער מחדש און ער לייגט צו א point וואס ער זאגט, אויב דער שמועס איז געשען און גלייך נאכדעם האט מען זיך מקדש געווען, זאלסט וויסן דעם שמועס מוז נישט ווערן פארשריבן, איך מוז נישט מאכן קיין קנין מיט דעם, נאר הן הן הדברים הנקנים באמירה, מיט אמירה אליינס איז דאס חל, און דורך דעם איז זיך יעדער איינער מחייב צום סכום וואס ער האט צוגעזאגט. און פון דעם זאגט די גמרא צו ברענגען א ראיה פון אונזער משנה צו שמואל, דערווייל קען איך נישט ברענגען קיין ראיה. זאגט די גמרא לימא מסייע ליה, לאמיר ברענגען א אנדערע ראיה צו שמואל אז מען מעג גיין מערער זיין א פרוי אויף חול המועד. די משנה זאגט אונז אין נושאין נשים במועד, לא בתולות ולא אלמנות, ס'איז א משנה וואס האבן שוין געלערנט דף ח', זאלסטו וויסן מען קען נישט חתונה מאכן אויף יום טוב, אויף מועד, לא בתולות ולא אלמנות, נישט קיין בתולה נישט קיין אלמנה, ולא מייבמים קען נישט מאכן קיין יבום, מפני שהיא שמחה היא לו, וויבאלד ס'איז א שמחה, אין מערבין שמחה בשמחה, איז פאר דעם זאלסטו וויסן מען קען נישט גיין מקדש זיין א פרוי. דאס הייסט אין נושאין, דא רעדט מען נישט פון מקדש זיין, נאר די צווייטע step פון נישואין, דאס הייסט חופה ער נעמט זי אריין צו זיך אין שטוב, ער מאכט די חופה. און אויף דעם די גמרא מדייק, פון דעם וואס די משנה זאגט מיר נאר די צווייטע step קען איך נישט מאכן, אין נושאין נשים במועד, קען איך דאך מדייק זיין, הא לארס שרי, אבער גיי מאכן נאר קידושין, מאכן נאר די ערשטע step, די אירוסין, דאס אוודאי קען איך יא מאכן, און אויב אזוי וויל די גמרא זאגן זעסט א ראיה צו שמואל אז מען מעג מקדש זיין, מען מעג מארס זיין א פרוי אויף חול המועד. און אויף דעם זאגט די גמרא לא מיבעיא קאמר, צו ברענגען א ראיה פון דארטן איז נישט קיין ראיה, ווייל אפשר קען מען לערנען די משנה אזוי, לא מיבעיא לארס דלא קעביד מצוה, אוודאי צו גיין נאר מאכן אירוסין, וואס דאס איז בכלל נישט קיין מצוה באמת, אויב אזוי איז דאס אוודאי אסור. אלא אפילו לישא, נאר אפילו חתונה האבן, די צווייטע stage, דאס וואלסטו געמיינט אפשר ס'איז מותר, אויף דעם זאגט ער נמי זאלסט וויסן ס'איז אויך אסור, פארוואס? דקא עביד מצוה אפילו דו גייסט דא מאכן א מצוה, וואלסטו יעצט געהאט אפשר צייט צו זאגן אז ס'איז מותר, אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן ניין ס'איז אסור. דאס הייסט כ'וואלט געמיינט, בשעת נישואין ער נעמט זי אריין, יעצט גייט ער דאך מקיים זיין די מצוה פון פריה ורביה, און אויב איז ער דאך מקיים א מצוה, אויף דעם זאגט די משנה וואלסטו געהאט הוה אמינא, אה, דאס מעג איך מאכן במועד. זאגט מיר די משנה ניין זאלסטו וויסן, מען טאר נישט מאכן קיין נישואין במועד. אבער איך רעד נישט פון אירוסין ווייל דאס איז פשוט מען מעג עס נישט מאכן, מען מאכט דאך בכלל נישט קיין מצוה דארטן. איז פאר דעם דו ווילסט גיין ברענגען א משנה, און ברענגען א ראיה פון די משנה ווייל דו קענסט מאכן א דיוק די משנה רעדט נאר פונעם צווייטן פאל, אבער נישט פון די ערשטע פאל, דאס הייסט די משנה רעדט נישט פון, די משנה רעדט פון פון נישואין, אבער נישט פון אירוסין. זאג איך דיר ניין, דו ווייסט פארוואס די משנה רעדט נישט פון אירוסין, איז נישט ווייל די משנה האט געהאלטן אז אירוסין איז מותר, לעולם ביידעס איז אסור. אבער דאס איז פשוט אז ס'איז אסור. נישואין וואלט אפשר געווען א צד צו זאגן אה ס'איז מותר ווייל למעשה בין איך דאך מקיים די מצוה פון פריה ורביה. און אויף דעם זאגט די משנה ניין זאלסטו וויסן ס'איז אסור. אבער די משנה האט פארשטאנען אז אוודאי אירוסין דאס אוודאי איז אויך אסור. און פון דעם ווייטער גיין ברענגען א ראיה צו שמואל אז מ'מעג דאס מאכן זאלסטו וויסן פון דא האסט נישט קיין ראיה. אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע לאמיר גיין אביסל ווייטער. דתנא דבי שמואל. אונז האבן געלערנט א ברייתא אין בית מדרש פון שמואל. די ברייתא זאגט אונז אזוי, מארסין, מען מעג מאכן אירוסין, דאס הייסט קידושין מעג מען מאכן, מעג מען מאכן, אבל לא כונסין, אבער גיין מאכן נישואין דאס מעג איך נישט מאכן. ואין עושין סעודת אירוסין, אבער גיין מאכן א סעודת אירוסין דאס מעג איך נישט מאכן, ולא מייבמין, מען קען נישט מאכן קיין יבום, מפני ששמחה היא לו, און אויף דעם וויבאלד ס'איז א שמחה, אין מערבין שמחה בשמחה, פאר דעם שמע מינה זעה איך פון דעם קלאר, וואס דעם ברייתא זאגט מיר זייער קלאר, מארסין מען מעג מאכן אירוסין, דאס הייסט די קידושין די ערשטע חלק, דאס מעג איך מאכן, און פאר דעם זאגט די גמרא האסט געוואלט ברענגען א ראיה צו שמואל, דא האסטו א קלארע ברייתא ווי שמואל זאגט אונז טאקע אז אירוסין דאס מעג איך מאכן אויף מועד. נאר די גמרא גייט צוריק צו שמואל, די גמרא האט געפרעגט שמואל איין מינוט, שמואל זאגט אונז פארוואס מעג איך טאקע מארס זיין א פרוי, זאגט ער פארוואס, ווייל איך האב מורא שמא יקדמנו אחר, איינער וועט קומען ער וועט דיך אויסכאפן, און אויף דעם פרעגט די גמרא א פשוט אביסל השקפה'דיג, לאמיר פארשטיין ווי דאס ארבעט, מי אמר שמואל שמא יקדמנו אחר, האט דער שמואל געזאגט דאס איז א דבר אבד ווייל אפשר וועט קומען א צווייטער וועט אויסכאפן, איין מינוט. ואמר רב יהודה אמר שמואל, בכל יום ויום בת קול יוצאת ואומרת, בת פלוני לפלוני, שדה פלוני לפלוני. דאס הייסט א בת קול גייט ארויס און זאגט, די פרוי באלאנגט צו יענעם, בת פלוני לפלוני, שדה פלוני לפלוני, דאס הייסט קיינער קען דיך גארנישט אויסכאפן. און פאר דעם פרעג איך דיר, דו זאגסט מיר אז ס'איז א דבר אבד, וועגן דעם מעגסטו עס מאכן חול המועד. איין מינוט, ס'איז א דבר אבד? איינער קען דיך עפעס אויסכאפן? וואס איז באשערט פאר דיך דאס גייסטו באקומען. און דער בת קול גייט שוין ארויס, און דער בת קול זאגט מיר ווער איז בת פלוני לפלוני. צו די אנדערע מימרא, ארבעים יום קודם יצירת הוולד. דאס מיינט צו זאגן, דאס איז קלאר אז די פרוי איז שוין באשטימט פאר א מענטש. און אויב אזוי שמואל וואס דו זאגסט מיר, כ'האב מורא שמא יקדמנו, ווי קומט אריין דא שמא יקדמנו? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אלא שמא יקדמנו אחר ברחמים. און מ'וועט זען צוויי פשטים אין גמרא וואס דאס מיינט. זאגט די גמרא אזוי, כי הא דרבא אזוי ווי רבא האט אונז געזאגט, אז שמע, כי הא דרבא אזוי ווי די מעשה ביי רבא, אז שמע ליה ההוא גברא דבעי רחמי, געהערט ווי א מענטש בעט זיך, דאווענט זיך, רייסט אן הימלען, ואמר ער זאגט אזוי, תזדמן לי פלוניתא, רבונו של עולם כ'בעט דיך, יענע פרוי, זי זאל זיין פאר מיך. אמר ליה זאגט רבא צו יענעם מענטש, לא תיבעי רחמי הכי, וואס בעטסטו אזוי, אי חזיא לך, אויב זי דיין באשערטע, לא אזלא מינך וועט זי נישט אוועקגיין פון דיך, ואי לא, און טאמער נישט, כפרת בהשם. דאס איז אונזער גירסא, כפרת בהשם מיינט צו זאגן, זאלסטו וויסן, שפעטער איז זיך למעשה נישט געשען, און אז ס'וועט נישט געשען וועסטו זאגן אה, תפילות, וואס איז תפילות, ס'ענטפערט נישט, און דו וועסט נאר ווערן א כופר פון דעם, דאס הייסט דו קענסט זייער לייכט צוקומען צו דעם, אפפאלן פון וועג פון דעם, איז פאר דעם, לאז אפ דיינע תפילות, וואס איז באשערט דאס גייסטו באקומען, און גיי נישט ווייטער דאווענען איז no point אין it. בתר הכי גייט אויך א שטיק צייט און שמע הערט ווייטער יענער מענטש דקאמר יענער זאגט, או איהו לימות מקמה, אדער איך, דאס הייסט ער זאגט אויף זיך, יענער מענטש איז מתפלל אויף זיך, אדער זאל איך שטארבן פאר זי, איך זאל נישט זען ווי זי האט חתונה מיט א צווייטן, או איהי תמות מקמיה, אדער זי זאל שטארבן פאר אים. איז אמר ליה, זאגט רבא, איך הער דו דאווענסט אזוי, לאו אמינא לך, לא תיבעי לך, דמילתא הכי, האב איך דיר דען נישט געזאגט אז מען בעט נישט אזעלכע זאכן, קוק וואס דו דאווענסט יעצט פאר, קוק, קוק, דו דאווענסט זי זאל שטארבן, דו, איך זאל שטארבן, וואס פאר פשט האט דיינע תפילות? ס'הייסט לאמיר צוזאמלייגן די גאנצע זאך. די גמרא האט געפרעגט, מ'קען עפעס צוכאפן? ס'איז באשערט וועם איך גיי חתונה האבן, כ'קען עפעס צוכאפן יענעמ'ס א פרוי? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, יא מ'קען, אבער וואס הייסט מ'קען, דאס הייסט מיר זאגן, שמא יקדמנו אחר, א צווייטער האט זיך באפאלן אויף זי, זי וועט נאך א מיידל זיין, א צווייטער מתפלל זיין, איך האלט עס נישט אויס, זאל זי שטארבן, זאל איך שטארבן, דאס הייסט איינער קען בעטן רחמים אויף זי, אז זי זאל אוועק פון דער וועלט. איז אויב אזוי, דו מאך זיכער דו נעמסט דיין פרוי, מאכסט דעם שידוך, שליסט אפ דעם שידוך וואס שנעלער, צו מאכן זיכער אז קיינער אנדערש זאל נישט גיין דאווענען פאר זי, זי זאל אוועק גיין פון דער וועלט. אזוי ווי דו זעסט דא פון די מעשה פון רבא. און פון דעם טאקע, אלס זיווג, קען קיינער דיר גארנישט צונעמען. אבער וואס יא, דורך רחמים וואס יענער בעט, אז יענער זאל נישט ליידן, קען זי געשעדיגט ווערן. איז דורך דעם וואס דו מאכסט עס פארשליסט דעם שידוך, איז יעדער איינער פון די זייט פארגעסט פון זי, זי איז אראפ פון market, און אויב אזוי וועט קיינער נישט גיין מתפלל זיין, danger איז אוועק, ס'איז מער נישטא קיין סכנה. איז פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, קענסטו גיין מאכן אירוסין, הייסט קענסטו מאכן די קידושין, כדי שלא יקדמנו אחר, דאס מיינט זאגן א צווייטער זאל נישט קומען און גיין דאווענען דא. אנדערע גירסא איז אביסל אנדערש, און לאמיר צוגיין צו די מעשה פון רבא. איז רבא האט געזען ווי יענער בעט, איז פאר דעם זאגט אים רבא גיי נישט בעטן אזוי, ווייל ווייטער אוי איך חזיר לך לאזלי מנך, ווי לא כפרת, ווי לא, דעמאלס זאגט ער כפרת בה. דאס הייסט ער זאגט זי, זאלסטו וויסן, אז דו מיינסט דו גייסט זי באקומען, און שפעטער עסטו חתונה האבן מיט זי, זאלסטו וויסן, צום סוף, עסטו אזוי חרטה האבן פאר דעם. דאס איז נישט דיין באשערטע, דו גייסט חתונה האבן מיט א מענטש וואס איז נישט דיין באשערטע, זאלסטו וויסן דו גייסט אזוי חרטה האבן דערפון, פאר דעם לאז דיך אפ מיט די גאנצע מעשה. און פאר דעם דערציילט די גמרא ווייטער אז טאקע בתר הכי שמע, א שטיק צייט איז אדורכגעגאנגען, יענער איז געווען א אויבער חכם, האט יא חתונה געהאט מיט יענע פרוי, ער האט אזוי זי געוואלט, ער האט געגאנגען חתונה האבן מיט זי. אבער שפעטער האט ער געהערט דקאמר, או איהי למות מקמה, או איהי תמות מקמי, איך האלט עס שוין מער נישט אויס, זאל איך שטארבן זאל זי שטארבן, ס'הייסט דעם שידוך דא דארף מען ענדיגן, דאס טויגט נישט. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן קיינער קען דיך נישט אויסכאפן, ביסט גערעכט טאקע קיינער קען דיך נישט אויסכאפן, ווייל א שידוך וואס איז באשערט איז באשערט, אבער אמאל קען קומען איינער און force ן און ער וועט אריינשפרינגען דא ער וועט זי וועלן נעמען, און אויב אזוי אין הכי נמי ער וועט נישט זיין צופרידן צום סוף, it's gonna end up אז דער שידוך וואס איז באשערט דאס גייט ווערן, אבער עס וועט אדורך גיין אביסל מיט א גראטשקע, איינער האט חתונה מיט זי פארדעם, עס וועט מעשה'ן. וועגן דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, נעם די פרוי, זי איז available יעצט, זי איז א מיידל, גיי נעם זי, איך וויל נישט א צווייטער קען אריין שפרינגען דא, א צווייטער קען מאכן א שטיקל חורבן דא, צום סוף וועסטו ווייטער זי באקומען, אבער אינצווישן צייט קען דא זאכן געשען, איז פאר דעם זאגט שמואל, מותר לארס אשה בחולו של מועד, שמא יקדמנו אחר ווייל איינער קען טאקע אריין שפרינגען דא, ער וועט נישט זיין צופרידן, you'll end up with her, אבער למעשה קען זיין שמא יקדמנו אחר, איז פאר דעם דאס איז דבר אבד, פאר דעם האט ער געהאלטן אז מען מעג דאס טון. אמר רב משום רב אמר רב משום רב ראובן בן איצטרובולי בן איצטרובילי זאגט אזוי, מן התורה, מן הנביאים, מן הכתובים, קוקסט אריין אין תורה, קוקסט אריין אין נביאים, קוקסט אריין אין כתובים, מהשם אשה לאיש, דו זעסט דער אייבערשטער איז דער וואס איז מזווג זיווגים, דער אייבערשטער איז דער וואס שטעלט צו א פרוי צו א מאן, מהשם אשה לאיש. ווי זעה איך דאס? זאגט ער אזוי, מן התורה ווי זעה איך דאס אין תורה, דכתיב, ויעל לבן ובתואל ויאמרו, מהשם יצא הדבר, זיי האבן אליינס פארשטאנען, מהשם יצא הדבר, די שידוך, אז די שידוך וואס געשעט, דאס איז מהשם יצא הדבר. מן הנביאים ווי זעה איך דאס נביאים דכתיב ואביו ואמו לא ידעו כי מה' היא דארטן איז די מעשה ביי שמשון הגיבור וואס ער האט חתונה געהאט מיט א פרוי פון א פלישתית שטייט דארטן אין פסוק אז די טאטע מאמע האבן נישט געוואוסט כי מה' היא ווייל די שידוך דאס איז מה' היא איז ווייטער זעה איך דארטן אז שידוכים זענען פון אויבן מן הכתובים ווי זעה איך דאס אין כתובים דכתיב בית והון נחלת אבות הייזער, עשירות, דאס קען אמאל קומען א נחלת אבות, אבער מה' אשה משכלת, אבער א קלוגע פרוי, דאס קומט נאר פונעם אייבערשטן. זע איך ווייטער סיי אין נביאים, סיי אין כתובים, סיי אין תורה, יעדע פלאץ וואו דו קוקסט אריין, עס איז זען א רמז לדבר, אז א שידוך, זאלסטו וויסן, דאס קען נישט א מענטש אליינס צוזאמשטעלן, דאס דער אייבערשטער פירט די שידוכים, און וואס דו האסט באקומען זאלסטו וויסן דאס פון אויבן, און די פעקל וואס דו האסט באקומען, צו די גוטע חלק וואס דו האסט באקומען, זאלסטו וויסן דאס קומט אלעס פון אויבן, דאס איז באשערט פאר דיך, און דאס איז די פרוי וואס דו האסט געדארפט חתונה האבן מיט. ואמר רב משום ראובן בן איצטרובילי, ואמרי לה במתניתא תנא, אנדערע זאגן מ'האט עס געלערנט אין א ברייתא, אז אמר רב ראובן בן איצטרובילי, אין אדם נחשד בדבר, א מענטש ווערט נישט נחשד בעבירה, אלא אם כן עשאו, נאר אויב האט עס געמאכט. דאס הייסט מען הערט עפעס ס'גייט ארויס א שמועה, מ'איז חושד א מענטש ער האט געטון עפעס א עבירה, זאלסטו וויסן, נארמאל, אין אדם נחשד, נחשד בדבר א מענטש, מ'איז אים נאר חושד מיט עפעס א געוויסע זאך, אלא אם כן עשאו האט עס טאקע געטון. ואם לא עשאו כולו אויב האט נישט געמאכט די גאנצע זאך, עשה מקצתו האט געמאכט אביסל, ואם לא עשה מקצתו, הרהר בלבו לעשותו האט עס געוואלט מאכן, ואם לא הרהר בלבו לעשותו, ראה אחרים שעשאו האט עס געזען ווי אנדערע האבן עס געמאכט, ושמח און ער האט זיך געפרייט דערמיט. דאס מיינט צו זאגן, ווען א מענטש האט עפעס א זאך, ס'פאלט אים עפעס א זאך, מענטשן זענען חושד אים אויף איינמאל, זאל ער וויסן, אט האט עס טאקע געטון, אט האט עס געוואלט טון, דאס הייסט דער אייבערשטער ווייסט פונקטליך וואס טוט זיך ביי א מענטש. און וועגן דעם דער מענטש וואס איך האב, איך יענע זאך, און אפילו האט עס יא געמאכט, האב עס געמאכט בסתר, קיינער ווייסט נישט, קיינער הערט נישט, אויף דעם זאלסטו וויסן, ניין ניין ניין, דער אייבערשטער ווייסט, דער אייבערשטער ווייסט וואס טוט זיך ביי דיך אין הארץ, וואס טוט זיך אין דיין מחשבות, און פון דעם זאלסטו וויסן, אמאל קען דער אייבערשטער צושיקן א שטראף אז ס'קומט ארויס אזא חשש אויף דיך. און דו טראכסט, ווי ווייסט יענער, ווי הערט יענער, וואס, ווי, ווען, זאלסטו וויסן, ניין ניין ניין, דער אייבערשטער האט עקסטער דיר צוגעפירט אלס עונש פאר א געוויסע זאך וואס דו האסט געהאט געטון, און אפילו עס איז געווען בשטילערהייט, קיינער ווייסט נישט, זאגט ער זאלסטו וויסן, אין אדם נחשד בדבר, אלא אם כן עס האט עפעס א שייכות צו אים. אויף דעם פרעגט די גמרא, מתיב רבי יעקב פרעגט רבי יעקב, אין פסוק שטייט, ויחפאו בני ישראל דברים אשר לא כן על ה' אלוקיהם, זיי האבן בארעדט דארט אין די עשרת השבטים אויפן אייבערשטן, זאכן וואס איז קיינמאל נישט געשען, קיינמאל, זיי האבן פשוט בארעדט דעם אייבערשטן מיט אזעלכע סארט זאכן. איז פרעגט די גמרא וואס הייסט? דו זאגסט דאך מען איז נאר חושד א מענטש, מען איז נאר חושד איינעם נאר אויב האט ער טאקע געטון, וואס די אלע זאכן וואס זיי האבן בארעדט דארטן אויפן אייבערשטן האט דער אייבערשטער געטון? חס ושלום, איז ווי קען מען זאגן אזא סארט כלל? און אויף דעם זאגט די גמרא התם להכעיס הוא דעבד, דארטן האבן זיי פשוט געוואלט אויפרעגן דעם אייבערשטן, איז פארשטייט זיך מענטש וואס סתם אויפגערעגט איינער אויפן צווייטן, גייט סתם ארויספלאפערן זאכן, פון דעם רעדט מען נישט, מען רעדט נישט דא דא עפעס איינער וואס וויל אים סתם עפעס וויל אים שלעכטס מאכן, און אויף דעם אז ס'געשעט אזא זאך גייט ארויס אויף א מענטש, דעמאלס זאלסטו וויסן האט עס עפעס הענט און פיס. פרעגט די גמרא ווייטער איין מינוט, תא שמע, אין פסוק שטייט ויקנאו למשה במחנה לאהרן קדוש השם, פשוט פשט מיינט דאס זיי האבן זיי אויפגערעגט, מען האט אויפגערעגט דארטן משה רבינו אין די במחנה, דארטן איז די מעשה מיט די קורח מיט עדתו, און אויף דעם זאגט די גמרא אז ר' שמואל בר יצחק אמר ער האט געדרשנט דעם פסוק מלמד שכל אחד קינא לאשתו ממשה, כאילו אז אלע מענטשן דארט פון עדת קורח זענען געגאנגען צו זייערע פרויען, און זיי האבן געזאגט זאלסטו וויסן, דו ווייסט דער משה רבינו, מען דארף אכטונג געבן פון אים, גיי דיך נישט מייחד זיין מיט אים, ער איז עובר אויף אלע איסורים, עובר אויף איסור אשת איש, so גיי דיך חס ושלום נישט גיין מייחד זיין מיט אזא סארט מענטש. פרעגט די גמרא ווייטער, דו זעסט א חשש גייט ארויס אויף משה רבינו, די גרויסע הייליגע רבי פון כלל ישראל, רעדט מען אויף אים אזוי, אוודאי האט משה נישט געהאט קיין מעשה וואס ער האט געטון, אוודאי נישט געהאט קיין הרהור, אוודאי נישט געווען צופרידן ווען איד האט געטון אזא סארט זאך, און ווי קען זיין אזא סארט זאך גייט ארויס אויף משה, ווי קען זיין מען איז נחשד בדבר ווען ס'האט נישט קיין שום הענט און פיס, אלא מאי לכאו' דיין כלל שטימט נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, התם משום שנאה הוא דעבד, ווייטער דארטן זיי האבן עס געמאכט פשוט אלס שנאה, וואס זיי האבן פיינט געהאט משה רבינו די עדת קורח, האבן זיי פשוט ארויסגעלאזט אזעלכע שמועות, אבער אוודאי דאס מיינט מען נישט דא, מען מיינט דא צו זאגן אז ס'נישט דא איינער וואס וויל דיך עפעס אפמאכן, און נאך אלץ קומען ארויס אזעלכע שמועות, דעמאלס זאלסטו וויסן האט עס ערגעץ הענט און פיס. פרעגט די גמרא נאך א קשיא תא שמע אמר רבי יוסי, יהי חלקי רבי יוסי פלעגט זאגן אז יהי חלקי עם מי שחושדין אותו בדבר, מיין חלק הלוואי איך זאל אריינפאלן אין די קעטעגארי וואס מענטשן זענען מחושד בדבר, אלץ א מורא'דיגע כפרת עוונות, אבער אוודאי אין א פאל וואס איז אין בו, דאס הייסט צו זאגן ווען מ'זאל מחושד זיין אויף א זאך, אבער א זאך וואס הייבט זיך נישט אן לאזט זיך נישט אויס, און פאר דאס פאר דעם וועט עס זיין עפעס א מורא'דיגע כפרת עוונות, האט געזאגט הלוואי צו מיר זאל דאס געשען. איז פרעגט די גמרא איין מינוט, דא זעה איך דאך אז ער זאגט אז מ'זאל מחושד זיין אויף א זאך וואס איז נישט דא, איין מינוט איך האב געמיינט ס'נישט דא אזא מושג, אה זעסט ס'איז יא דא אזא זאך, so ווי שטימט די מימרא וואס מ'האט פריער געזאגט? ואמר רב פפא לדידי חשדן מיך האט מען חושד געווען ולא הוה בי, ס'האט זיך קיינמאל נישט אנגעהויבן, נישט אויסגעלאזט, נישט געווען אזא זאך ביי מיך, זעה איך דאך ווייטער אז ס'איז דא אזא מושג אז מ'איז חושד א זאך אויף א מענטש אפילו ס'האט נישט קיין שום הענט און פיס נישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא בקלא דפסיק, הא בקלא דלא פסיק. ס'איז דא צוויי סארטן חשש. ס'איז דא אמאל א חשש וואס גייט ארויס אויף א מענטש, אבער ס'האקט זיך אפ, ס'לעבט נישט לאנג. דאס הייסט ס'גייט ארום א שמועה אבער ס'איז גלייך טויט, ס'גייט ארום אביסל און דאס איז עס, און אויף דעם דאס איז גארנישט. און דאס האבן זיי געזאגט זאל איך אריינפאלן אין די קעטעגארי, מיך האט מען דאס חושד געווען, און פון דעם רעדט מען נישט. מען רעדט דא פון א קול וואס האלט זיך אן, א קול וואס גייט לענגערע צייט, און די גמרא וועט באלד זאגן וואס מיינט א לענגערע צייט, אזא קול זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די קולות קומען נאר ווען א מענטש האט עפעס א שייכות צו יענע געוויסע זאך. און די גמרא איז יעצט מסביר, וקלא דלא פסיק עד כמה, וואס מיינט צו זאגן א קול וואס ענדיגט זיך נישט? אמר אביי, זאגט אביי, אמרה לי אם, און דא מיינט נישט די מאמע פון אביי ווייל ער איז דאך אוועק, זי איז אוועק ווען ער איז געווען א קליינע baby, נאר דער וואס האט אים אויפגעהאדעוועט, דמי דמתא יומא ופלגא, אז מ'איז מחושד אין די שטאט, דאס הייסט מ'רעדט ארום דארט, מ'בארעדט יענעם, פאר א טאג מיט א האלב. א שמועה וואס האלט זיך פאר א טאג מיט א האלב, דאס מיינט שוין א קללה וואס האלט זיך, און אויף דעם דאס קומט נאר אויף א זאך וואס א מענטש האט טאקע עפעס א שייכות דערצו. די אלע זאכן וואס מ'האט פריער געזאגט אז ס'איז א זאך וואס איך זאל מיר, מ'זאל מיר חושד זיין, מ'האט מיר חושד געווען, דאס איז געווען עפעס א קול וואס האט זיך געהאלטן ווייניג ווי א טאג מיט א האלב, און פאר דעם דאס איז גארנישט. וואס מיינט יא, דאס איז יומא ופלגא, א טאג מיט א האלב, דאס מיינט שוין א קול וואס איז א שטארקע זאך, און דאס געשעט נאר צו א זאך, מענטשן וואס האבן עפעס א שייכות צו די געוויסע זאך. אבער זאגט די גמרא והני מילי דאס איז דווקא דלא פסקי ביני ביני, אז ס'איז אדורכגעגאנגען continuously איין און א האלב טעג, אבל פסק ביני ביני, אבער לאמיר זאגן ס'איז אדורכגעגאנגען און שפעטער האט זיך עס אפגעשוואכט, ס'איז געווארן שטיל, שפעטער האט זיך עס צוריק אויפגעפלאמט די גאנצע מעשה אלעס אין די איין און א האלב טעג. דעמאלס לית לן בה, דאס מיינט נישט קיין קול וואס האלט זיך. און אזוי אויך וכי פסק ביני ביני, דאס אונז האבן געזאגט אז ביני ביני איז דאס דאס הייסט שוין נישט קיין קול וואס האלט זיך, לא אמרן אלא דלא פסק מחמת יראה, דאס איז דווקא, די גאנצע מעשה האט זיך אפגעהאקט, ס'איז געווארן שטיל, און שפעטער האט זיך צוריק אויפגעווארמט, דאס איז אבער דווקא דלא פסק מחמת יראה. אבל פסק מחמת יראה, אויב די מעשה האט זיך אפגעהאקט די ערשטע מאל מחמת יראה, דאס הייסט מענטשן האבן מורא געהאט צו רעדן וועגן די מעשה, און וועגן דעם איז די מעשה שטיל געווארן, לא, דאס דאס הייסט נישט קיין קלא דפסק. דאס הייסט, ווען ס'גייט אדורך איין א האלב טעג, אבער ערגעץ אינמיטן ווערט שטיל, איז אויב אינמיטן ווערט שטיל פאר נישט קיין שום גוטע סיבה נישט, סתם ס'וועפט זיך אויס די מעשה, סאו דאס הייסט נישט קיין קול וואס האלט זיך. אבער אויב ס'איז שטיל געווארן די מעשה ווייל מ'האט עפעס מורא באקומען צו רעדן וועגן דעם, אה, דאס הייסט נישט קיין קול דפסק. ולא אמרן, אונז האבן אויך נישט געזאגט אז אויב האקט זיך עס אפ איז דאס גארנישט, אלא דלא הדר נבט. אויב ס'האט זיך נישט צוריק אויפגעפלאמט אזוי ווי פריער. אבל הדר נבט לא. אבער אויב האט זיך עס ממש צוריק אויפגעפלאמט ווי פריער די גאנצע מעשה, דאס הייסט, ס'איז נאכמאל מיט א גאנצע פרישקייט געווארן אויפגעפלאמט, דאס הייסט נישט קיין קול וואס האט זיך אפגעהאקט, דאס מיינט זאלסטו וויסן דאס איז א קול וואס פארט, און פארקערט די פאקט אז דו זעסט ס'ברענט זיך נאכאמאל אויף די גאנצע מעשה, הייסט עס נישט קיין קול וואס האט זיך אפגעהאקט, און פארדעם זאלסטו וויסן די מענטש האט עפעס א שייכות דערצו. ולא אמרן אלא דלית ליה אויבים, דאס איז אבער אלץ געזאגט נאר ווארן ווען ער האט נישט קיין אויבים, אבל אית ליה אויבים אויב האט ער פיינט מענטשן, מענטשן האבן אים פיינט, אויבים הוא דאפקוה לקלא, זאלסטו וויסן, אויבים זיי האבן ארויסגעלאזט דעם קול, און פארדעם זאלסטו וויסן דארף מען בכלל נישט מורא האבן, נישט חילוק ווי לאנג ס'האט זיך געהאלטן וואס איז געשען, ס'מאכט נישט אויס, ווילאנג ס'איז דא אויבים מענטשן וואס האבן זיך פיינט, איז זייער likely זיי האבן עס אויסגעלאזט אזא שמועה, איז פאר דעם קען איך נישט אננעמען אה מ'האט דאס געהערט אויף יענעם, מוז זיין יענער איז עפעס א שמוציגע יונג, יענער האט עפעס א שייכות צו די עבירה, ס'איז די שונאים וואס האבן עס ארויסגעלאזט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קען מען אינגאנצן איגנארירן אזא סארט קול.